Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Rijo channel along. Lasi ilitum pini abang chethan nam nang, jasemet pet non malom kachethang phlup viral video. Karbi Anglong chot kali, Karbi Anglong pen angtan anta labangso video ke chethang phlup lo. Lapu-an kachethang tangdet, lapu-an kachini tangdet, inut MLA amonit Bidya Sing Engleng pu kam langno kachoklem. Sita kopi pusi pini arni anta Bidya Sing Engleng rat angno vangvedetlo, lapen kopi pusi ahokpet akangsai longledetlo. Labangso alam ta ilitum manghu me. Social media along theklong, Facebook le ingpu pusitame Facebook along ta theklongji, anuttin ta latum aphoto, latum avideo si post ji, lapen funny video pusitame lapuson kaselam ilitum theklong. Sita ahokpet akangsai ilitum theklongle. Lapen pini-an la song thedung thedung atum labangso aputhak kachesong lapuson ing-ar-o asonsi neli theklong. Neli kamathadam arnisi along abang isi a-notice theklong. Jongsi labangso a-video mate kopine ka-viral kepost atum aphan case piji pu, labangso alamsi phere rong ne kopilo ne, lapu-an ke kachesong puyat abang theklong-e. Lasi isi ningduk alam abang ke lalo. Karbi Anglong aphan, Karbi akhei aphan keraiji amonit lo inut Bidya Sing Engleng ke. Sita alangli kam langno kachoklem ajok Karbi Anglong pen angtan anta chethang phlup lo. Sita pini arni ta rat athengno kechokchelo, nesi chokchelo puta ave, pu chekoi tap chekoi phru ma alam abang ingsamri. Lasi patumi ajong neli Borthol along pusitame theklong. Ka APHLC atum Bidya Sing Engleng aphan kachesong mate mephi kekai do, lasi labangso video asapso lang-ik jong tha. MLA Bidya Sing Engleng murdabad. MLA Bidya Sing Engleng murdabad. MLA Bidya Sing Engleng murdabad. MLA Bidya Sing Engleng chiyelo ma? MLA Bidya Sing Engleng chiyelo ma? MLA Bidya Sing Engleng arpu pen sunot. MLA Bidya Sing Engleng arpu pen sunot. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. MLA Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. MLA Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. MLA Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. MLA Bidya Sing Engleng chiyelo ma? Chiyelo, chiyelo. MLA Bidya Sing Engleng chiyelo ma? Chiyelo, chiyelo. MLA Bidya Sing Engleng arpu pen sunot. Sunot, sunot. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Bidya Sing Engleng man melo. Man melo, man melo. MLA Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. MLA Bidya Sing Engleng Karbi Anglong pen damnot. Damnot, damnot. Neli labangso video along pen isi kachiningri angtung do, don atum. Ili Karbi akhei atum ke khei kangthim pusi kachipupu. Lapen hako pen ta ilitum ke Karbi Recho ta doji, Karbi Rong Asar Kurusar sob dola. Lapen labangso akam langno keklemlo pulote manpeng thedung thedung atum kangsai ilitum thekdun longbom. Sita non Bidya Sing Engleng lapuson kamno keklem ahut non anta ilitum labangso ase angtong abang arjulonglelang. Lapen alang methang amat ta nesi chokchelo puta social media along pusitame theklongle. Lapen Karbi Anglong along kaprek kaprek asong do, latum pusitame kachesong ta ing-arpik asam. Lasi bang sarsar atum kipupu akan keme ahut berdun chek-un pu. Bidya Sing Engleng ta labangso akam langno keklem ahut jongsi ingsaidunde pudunde pulote mo non aphi ta lapuson akam klemkledetji ma la. Klemvekpo. Alam abang ke iphongsi thuphlotlo ke. Lasi nanglitum neli kaningje chokchedet tahai sita nanglitum matha pamenon. Laso akam mate labangso asai langno keklem ajok non ta luphlot lote mo non aphi ta klemvek. Lasi Karbi Anglong arat aphan isi kachiningri ke lahelo neli ahin pen. Labangso akachesong lapen labangso kangsai ke ingsaivek nangpo. Lapen alangli arpu pen pusitame pache-opo pen labangso akangsai ahokpet kangsai longvek nang. La-an chotlo don atum. Jongsi langmesen pulote like, comment ta pinon de. Lapen subscribe ke atum dolang te subscribe non. Neli ahin pen nanglitum aphan kachiningri. Kardom.